Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po kamo? Ano lamang tabian sa indong pinagkakabisihan dyan? Kaso hapon, may nag-aapod sa Kuya Ramir kung hainda ako. Kahapon po kaya nagpaaram ako sa mga boss. First recognition ka na ni Amara Luis. Nagtapos siya kan sa iyang preparatory dyan po sa PRO 5, Police Regional Office number 5, Children Learning Center. Kahapon na aga sa recognition nila, and pagkahapon, yun na po sa graduation. Kaya may naghahapot kaso hapon sa kuya, kung hainda ako tawara ki day-day ako nadangog poon na early morning. Maray na pagkauto dyan sa mga taga-barangay Mariawa, Legazpi City. Nabukag Kuya Ramir kaso hapon so social media. Sagod, may nag-aarapod sa kuya naghahagad na nin tabang. Ikaw man daw Kuya Ramir, may basta na sa nang iwalat sa gilid kan tinampo na nakapato sa plong plastic tapos nakarap ito ki packaging tape baga Kuya Ramir na color brown. Tapos, ang problema, sa mga nag-aaragi dyan sa sarong sitio ka na Barangay Mariawa, bako na ngayon Marhay Angel Anparo. At the same time, pasintabi doon sa mga nagkakaraon, dakol na po ngayon langaw. And baka ngayon may health risk na iniduman sa mga residente sa nakapalibot sa lugar. Sarong ining post ka na sarong concerned citizen na nangangapudan duman sa konseho na tibaad lamang ngayon mapasyaran nindo, mabisita, and at the same time ma-check kung ano ang bagay na itong napapatos duman. Ano po digdi? Sige na nga ni Kuya Ramir so karaluwag duman sa comment section. Tibaad niya so leader na ngaya iyan. Leader ngaya kan arin, leader ngaya kan nakalis na eleksyon. Pero kasubanggi, nakahuron ko su spokesperson kan Legazpi City Police Station. Dahil syempre, su councilman kan Barangay Mariawa nakipag-coordinate po sa Legazpi PNP. Tapos, na-confirm duman ni na Sir Panya upon visiting the area. Ito pala ni Kuya Ramir. So, atama na ayam, nadakulang ayam, nagadan. Tapos, instead na maghanap kay espasyo, igabaga dyan sa sa farm plate, na lubungan kan mga pets, it's either ayam, iko, so ano pa man. Pwede dyan ilubong Kuya Ramir. Ang problema ito, duman lang basta, baka umaray sa pagkakadispose. Nagdaranin kurab duman sa mga nakakahiling and nag-aaragi dyan sa lugar. And itong sa mga haka-haka na baad niya tao, hinali po ito kan Legazpi PNP dahil ayam nga ni po, nagada na aya. Kaya ang pangapudan mo yan kan Legazpi PNP, maging responsable po duman sa mga pet owners. Sa indang mga ataman po, just in case po, baga binawianin buhay. Dahil posibleng magdara yanin takot sa mga nakakahiling. Today man aram ko anong logo. Di ka man basta-basta kato Kuya Ramir pwedeng mag-open without the presence po ng mga authorities. At the same time, syempre, may health risk ito dumanta. Syempre, kung baka una marahay ang paro, kumusta sa mga makakalanghap ka iyan? And then, syempre, kung may mga pagkakataon man sa na ang ibabaga ka iyan, lulubong Kuya Ramir. Kung may halawig na madistansyang spasyo, pwede nung gibuhon iyan duman, ilubong. May pigpaluwas na advisory, sabi ng Legazpi City Weather Advisory. Pigpaluwas po ini kan Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang mamatayan po niya na air temperature, nag-aabot po 32 degrees Celsius. Ang humidity, 73 degrees, 73%. And then ang heat index as of 12 noon, kasubago, alas 12 nin pagkaudto, minaabot po sa 42 degrees Celsius na ang gustong sabihon,
nasa danger level po tabi iyan. Posible ka mo makakuha nin mga heat-related illnesses. Kaya piga-abisuhan po na, syempre, ibitaran itong pag-expose nin grabe po sa grabing init kan panahon digdi po sa satuyang palibot. Magsunod po sa mga ipigtalaan ng mga abiso kan Department of Health, kan sino mga city health offices. Ma'am Angel, pwede po ba magduman sa Legazpi City Health Office? Ay, dahin na po ma'am or sir. Pero posible babae ini nag-upload sa kuya. Tasagod lang po kasi bagong alas 11 itong free cervical cancer test na pig-offer po kan Legazpi City Hospital. And then sa grupo kan mga gynecology and then kan Legazpi City Health Office. Ano lang, alas 9 hanggang alas 11 lang po ito dyan sa Legazpi City Hospital. Maray na pagkaudto kay Dr. Lady Ann Tamayo Serrano. Siya ang sa kuyang OB, Kuya Ramier. Tapos, nagkahilingan kami ni Ma'am, ni Doktora, after perang taon na. Sobra sarong taon na si Luke. And then, pakalaog ko manggirara ito duman sa Legazpi City Hospital. Pero itong mga vaccine, sabi duman kan, sarong gynecologist na nag-explain, anhelang da Kuya Ramier na cervical cancer. Pangsyam sa mga rason ko na dakol na mga kababaihan an mga nagagadan, iyan ang pangsyam na rason kung nagagadan ang sarong babae. Kaya ang importanteng marhay kung ika ang may age na 30 to 65 years old, mas marhay po na i-approve ta itong sa mga libreng testing sa tuyang mga health offices. It's either Rural Health Unit iyan, City Health Office. And at the same time, kung may nag-o-offer po sa Indonin bakuna, hali po sa gobyerno, iyan ang mga nagsabing mga opisinang iyan. Dahil ang tatiga cascade baga iyan, tigbababa po sa mga barangay. Aprobetsaran po nindo iyan. Sabihin ka ato kang sarong gynecologist naman nag-explain. Ang panagpabakuna kadakaan Kuya Ramir sa private, sa 3 doses nga yan, as early as 9 years old, dapat mabakunahan ka. Kaya may mga programa po baga ang DOH na itong sa mga nasa elementary na 9 years old po, tigiin ganyan sindang mabakunahan kang HPV. Pag nagpabakuna kadakaan Kuya Ramir sa privado, ang kada bakuna na marireceive mo, ang kantidad kaan 3,500 pesos. Kaya kung igwaman sa ki available ka yan sa indong mga barangay health centers, pag may mga naka-schedule po baga ngayang mga vaccination, approve siya na po tabi nindo iyan. Tanganing ma-preventaran taan na helang na cancer, ito particular na ang cervical cancer. And then so iba pang mga related na helang duman. And of course, itong sumalalang epekto po kaiyan sa imong lawas, lalo na itong mga kababaihan. Sabi ni Ma'am Jo, good nun Ma'am A, hi po sa Zumba mates ko dyan sa Pacific Mall. And ingat rin po kay Ma'am Karina Lanusa Sales, tangunan po ang larga niya pa Vietnam. Masain Ma'am Jo, si Ma'am Karina, professor ko inikan nasa dancing, ang klase mi sa iya, dancing and swimming. And good luck po duman sa mga atleta sa Bicol Region na marepresentar po kan rehiyon para sa palarong palarong pangbansa sa Ferdinand Edralin Marcos Stadium sa Lawag City sa Ilocos Norte. Pupunan iyan Mayo 24 sa Sabado. And then ingat sa mga sa biyahe at the same time, good luck sa inyong mga events na papartisiparan.
Sana manggana kamo tanganing makakuha nin mga medalya. And then, ang kinagayon nandyan, Kuya Ramir, haputon ko daw sa DepEd kung ano man itinabang ninda o anong naitaong tabang. Tapos, syempre, ang manginganat ka iyan sa pag-push, pagtaunin suporta, iupuan sa tuyang Department of Education Bicol. Maray sa mga atleta digdi sa probinsya kan Albay, may incentive kayo na tigtao. Tapos, nadangog ko kan sarong aldaw, nadangog ni Karen, report ni Karen, na ang tataawanin prioridad mo ng matawan, ito pong marepresentar sa Bicol Region para po sa palarong pangbansa. Aside pa yan, mga nanggana man sa palarong Bicol, kung saan po bagaan, probinsya kan Albay ang nakakuha kang kampyonato. After 12 years, kundi ako nasa sala. Maray na pag-auto kay Sir Benz Albert Benipayo, kay Ma'am Virginia Segovia, and then kay Ma'am Jocelyn Broquesa. And maray na pag-auto kay Kuya Ray kan Bicol University College of Arts and Letters. Siya duman, Kuya Ramir, hapon. So, actually, siya man talaga naka-assign duman sa mantinir, manihar kan BU Amphitheater. Nahiling ko siya hapon, Kuya Ramir. Sabi ko, Kuya Ray, kumusta po? Para dangog taiyan, para dangog pati ni VP Henry. Sabi ni Kuya Ray, ano na ngaya binagano ka ngaya digdi? Sabi ko, may magraduar niya ako didik, Kuya Ray. Sabi na, madali yung sana ngaya ang panahon. Dati ngaya tambay ka lang ngaya digdi sa amphitheater, lalo ngaya pag malipot. Ngunyan ngaya, ang kaibanan mo na ngaya, si Mini mo, iyon naman ngaya ang nagagradua. Maray na pagkauto po sa imo, Kuya Ray, dyan po sa BU Amphitheater. And then, ingat-ingat lang. Sabi ni Kuya Ray, paano ngaya kan? Bede na ngaya ako nag-aaki. So, edad niya. Dahil na nag-aaki ang edad niya. Pero, still, bagets man gararay si Kuya Ray. Siyaan mahigos and sin mabuot na nagme-maintain po kan itong naka-assign siya sa sounds and the visuals dyan po sa dating building po kan Bukal. Niyaw lang dyan sa ampangan kan Campo General Simeon Ola. And duman sa mga makuroa po ni kulibat ko pala, may tigsanig di sa kuyang amigo from LTO Bicol. Nagtatao po ang LTO Bicol Regional Office ng libreng theoretical driving course sa Mayo 28 sa Good 29. Next week po tabi iyan. Dahil after ito po bagang mga insidente nin mga road rages, itong mga eriwal sa, kaya nga nga road rages, so eriwal sa tinampo at the same time mga road crash na erehistro. Mas naging stricto po ngunyan ang Land Transportation Office, bako lang digdi sa Bicol Region, pati na itong mga nasa biyog na Pilipinas. Dahil po, yung nga ni iyan, dapat itong mga makuha nin lisensya, mag-agi po sa magakanigong proseso. Dahil na sabi ninda duman, sabi sa mga press releases na ipigpapaluwas kan ahensya, ang si isay man ngayon, na mapapatunayan mi ngayon na nagagamitin mga fixer, pati na itong mga empleyado ninda na halimbawa, nag-o-offer nin mga services para ngayon maging madali ang pagproseso kan mga dokumento sa indong opisina. Pagka mo natsimpuhan ka iyan kan mga LTO personnel na tultol, one strike policy tabi iyan. Ang ibig sabihin nga ano nga i-angel nga yan? Ibig sabihin kan sa one strike policy. Pagka mo nadakop, napatunayan may ebidensya, may kakamugtakan po tabi kamo ka iyan. Pero going back digdi sa libreng theoretical driving course, ang mga interesado po na mag-approve siya ka na sabing TDC,
Ang pwedeng mag-scan kan QR code na naka-post sa indang official Facebook page, ang Land Transportation Office Bicol, or pwedeng magpasiring po duman sa indang opisina. So dati bagang opisina Kuya Ramir kan DPWH, dyan po sa Regional Center site sa Barangay Rawis, Legazpi City. Nasa kanto lang iyan, pagpalaog ka mo sa pangrehiyon na opisina dyan, nasa right most iyan na lugar na iyan. Sabi digdi, ang libreng TDC ng LTO Bicol sa pangunguna ni LTO Bicol Regional Director Alan B. Castillejos at Assistant Regional Director Vincent O. Nato ay naglalayong isulong ang road safety at palakasin ang kaalaman ng mga motorista sa tamang asal sa kalsada. Objeto pa kaini na mapakarhay, as in mas mapabuti ang sistema kan transportasyon base naman po sa naging direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., syempre ni DOTR Secretary Vince Dizon, and then syempre ang LTO Assistant Secretary na si Attorney Vigor Mendoza II. Next week po yan, 28 and 29. Tapos, ang training, gigibon po alas 8 nin pagkaaga, sagod alas 5 nin pagkahapon. And then, syempre, pag gigibuhon, pag ma-attender ka mo dyan, pag nakasecure na ka mo ng slots, may mga ano baga po, may mga digdi sa LTO Legazpi, sa District Office kan Legazpi, igawin yung mga panuntunan about sa dress code. Bawal itong nakasando, bawal na naka-shorts, bawal na naka-tsinelas. Tapos nagdadrive ka mananggad baga Kuya Ramir, maski itong nagdadrive ka ng motorsiklo. Daiman po tabi, diba ko advisable na dapat naka-shorts ka mo, dapat baga Kuya Ramir, nakapantalon. Tama ba ka Kuya Ramir? Ang mga naradakop na naka-shorts, pag nag-motor, pati na itong mga nasa jeep, nailing ko kaya mga drivers dati, na pag pag nagmamaneho ka, dapat po nakapantalon at nakasapatos for safety purposes only. Sabi ni Ma'am Jo, good noon po kay Ate Leia Briones po, Ma'am A. Sa Vietnam po, invite siya duman ta igwa pong event. Kaya man pala paduman si Ma'am Karina. Bet niya da ang t-shirt ko ngunya. Kay Sir Alvin Uy, sabi na, hi Ma'am Angel, God bless po. And then kay Ma'am Tess de la Torre Marchan, good noon Angel, maray na pagkautumon sa Ma'am Tess. And then sabi ni Ma'am Jo, magayon po ang pagka-yellow green. Thank you so much po Ma'am Jo sa imong pag-apresyar kan sa muyang t-shirt digdi sa GB. Anong taon nga ini Kuya Ramir na t-shirt ta? Ayan, may abiso ang Bicol University. Manungod po duman sa mga naghaharapot kan resulta kan entrance exam dyan na pig-take kan 2025 o para sa 2025-2026. Sabi digdi, hali idaa po sa 18,953 na mga aplikante o nagkuakan na eksaminasyon para sa masunod na school year. Nasa 5,406 ang nakapasar sa man iba-ibang mga courses. Sabi digdi, sabi sa ipigpaluwas po na press release ni Dr. Henny Lumibaw, ang Dean of Admission kan Bicol University. We are pleased to announce the official release of the result for the Bicol University College Entrance Test o BUSET for the intake year 2025 to 2026. Imagine Kuya Ramir, maabot sa 19,000 na mga aplikante ang nakapasar.
5,406 sana para sa mga incoming first year student para sa man iba-ibang degree programs na o-opresir kan Bicol University. Sabi digdi, we extend our heartfelt congratulations to all successful applicants. Your unwavering dedication, hard work, and perseverance have culminated in this significant achievement. Sabi pa digdi, may mga pero duman sa mga nakapasar na nasa 5,406, igwada po ni nasa 1,415 na applicants ang nakabugtak sa wait list. Mariresibi man nito ang may ipigbabalik man kayo base sa experience ko, ako graduado po ako sa Bicol University. Itong may reply slip na ipigpapadara kayan ang university, day pagaring di nakaluwas. Pero posible, within this week, on the next following days, posibleng maipadara na Bicol University itong reply slip. Magtaga hapot-hapot po kamo sa barangay, tapag harara yung barangay baga, sa barangay hall na po yan hahatod. Lalo na kung medyo madistansya man ang residensya kan itong examinees o applicant. Duman ito mahihiling so resulta kayan. And of course, duman sa website, pwede po nindong ma-check ang resulta kan itong resulta kan exam na nakapaskil po sa official Facebook page kan Bicol University. May QR code duman, tanganing mahiling po nindo kung kamo po ang pasado and kung kamo ang nasa waitlist. Pero duman sa mga day nakapasar, Kuya Ramir, ang pigsasabi ko sa indo, tiyaga lang. Kasi baka uman gabos na mga nakapasar dyan mismo nagkaklase sa Bicol University. And may mga slots na pwede pong i-open dyan. Tapos, sabi pa rin this anunsyo, may mga courses na bibigbabaguhan Kuya Ramir Kipangaran. Kadaklang kainin niya dyan sa Bicol University College of Engineering. Sabi digdi sa dating apod na BS in Automotive Technology, papangaranan na siya na ito? Day ko na nahihiling. Bindtech Major in Automotive Technology. So, BS Mechanical Technology, iba naman ang pangaran. So, Electronic Technology, Electrical Technology, and Civil Technology. Iba-iba na, inibanaan sa indang mga pangaran. Pero duman sa mga interesado na pong makahiling kan resulta, pwede na po inong i-scan ang QR code na nakapost sa official Facebook page kan Bicol University. Sabi ni Sir Pedro Betancur, PMGEL, nag-release na po ba ang BU kan mga nakapasa sa exam for first year? Iyon na po, Sir Pedro, pwede mo nang mahiling duman sa official Facebook page kan Bicol University. So, anunsyo po ninda. Minutes ago pa lang 10 minutes ago, na ipigpaluwas po ka na nasabing universidad. Dahil kaya po ang gustong mga magralaog po dyan. Pero syempre, kayo po ang manggarali na mag-qualify. Duman po sa mga qualifications na ipigtalaan kada kurso. Sabi ni Sir Pedro, taso aki ko nag-test man siya kan December 2024 dyan sa Buseng. Duman po talaga, sir, ang examination na venue sa Buseng ta medyo halawig and mahiwas po sa espasyo. Pwede mo na, sir, i-check po duman sa page kan Bicol University. At sa kuyang kapartner sa Lado Technical, si Kuya Ramir Tanay. Si Kuya Ramir Tanay na nagpasaway kasuhapon. Dandi kay ba nang kasuhapon ni Kuya Ramir, dahil mo pinalpog so kamot na sigis so saldok kan mga bawal sa iyang kaunon. Pero kung ako pinatusan ni Kuya Ramir, dahil ko siya isusuplong. Sa IT niya po dyan si Jerome Nico Martinez. Happy Fiesta sa Barangay Buyuan, Legazpi City.
Na-miss ko si Kuya Richard, si Kuya Chad. So, dali tang IT digdi. Pag may araw kayo ng mga kafiestahan, dahil naglalaog. Pero, mabalik yan digdi sa estasyon. Kompletado na may maluto, may panira, may disposable na plato, kutsara. Ang kaswertihan pa, Kuya Ramir. Taigwa pa po nin panula. Maray na pag-auto kay Pading Adin dyan sa Barangay Pandan. Nung arin po ang fiesta dyan. Si Kuya Boy, day ka magsuro shoutout sa Kuya Boy. Taday mo ako naramduman kaso hapon. Pero kung pwedeng may panglinga ka pa dyan, lalo kung may adobo sa asin, Kuya Ramir, o kaya po, sumumantika, chicharon, mauulian po ako, Kuya Boy. Maray na pagkauto po sa Familia Mata, dyan po sa crossing kan Barangay Humapon, Legazpi City. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing